Kuxhamla abantwana abali-18 kwisikolo samabanga aphansi iNkosi Motmane kwinkqubo yokunikezela ngempahla yesikolo ebiqhutywa yi-Arhente yoKhuseleko lweZentlalo yaseMzantsi Afrika, uSASSA ukutsho. Kule nkqubo bekukho namanye amasebe kuquka iSebe loPhuhliso loLuntu, iSebe leSpolisa neSebe leMicimbi yezeKhaya. Obethethela le Arhente uthi igama lale nkqubo yi-Go Back to School Campaign ngabula makhumsha. Uthi le nkqubo yenzelwe ukukhuthaza abantwana babuyele esikolweni kuba ikamva leli lizwe lileli kubo, kwaye udize ukuba urhulumente ubeke isixa semali esingangezigidi ezi-6.7 zeerandi kweli phondo leMpuma Kapa ukujongana nabantwana abangathathi ntweni. Le program ibizwa ngokuba yi-Go Back to School Campaign. Iinjongo zayo kukukhuthaza abantwana uba babuyele esikolweni ukwenzela uba ikamva leli lizwe nelabo liqaqambe. Aba bantwana, khumbula, ngabantwana abaphuma kumakhaya angathathi ntweni. Urhulumente ke ubeke imali engange-6.5 million kweli phondo lalapha eMpuma Kapa ukujongana nabantwana abaphuma kumakhaya angathathi ntweni. Sifumanise into yoba abantwana abaninzi baye kufunda ngenxa yoba bahlelelekile, bayahlekwa ngabanye, kwaye bona abanazihlangu zesikolo, abanayunifomu yesikolo. Urhulumente ke wathatha isigqibo esithi makhe sikhangele aba bantwana nakula makhaya baphuma kuwo. Abanye babo siyayazi bafumana i-child support grant, abanye bafumana i-care dependency grant, abanye bafumana i-foster care grant. However, despite those interventions nele investment eziwa ngurhulumente, iimeko zisembi kula makhaya baphuma kuwo. Le program ihleli. Uphinde wathi le nkqubo ineminyaka engama-30 iqhuba kwaye isezawuqhuba. Kuba kaloku indlala, intlupheko ne-unemployment isagquba kweli lizwe lethu. Ayonto yenzeka ixesha elifutshanana iphele. It has been running for over 30 years. It has been running and it's going to continue running up until abantu bonke base-South Africa bade baphume kwi-poverty. Bade bonke abantu abahluphekileyo bangahlupheki, wonke umntu aphangele. Umzali womntwana othe waxhamla kule nkqubo uthi le nkqubo imaphulele kakhulu kuba le mpahla iphindwe kabini kumntwana ngamnye. Izinto uphulele kakhulu ngoba kaloku isihlangu, iikawusi ngayi-2, isiketi sabo, i-full uniform, i-tracksuit, iipenti, ndibala nantoni na. Hayi, ndivuya kakhulu ndivuya kakhulu. Into esenzelwe yona apha eNkosi Motmane nguSASSA usincedisile kwezinye izinto, ngoba kaloku ewe siyabapeyela iigranti zethu kodwa ngenye ixesha ukwazi ufikeleleka msinyane kuyo yonke le nto bayifumeneyo namhlanje apha esikolweni. Ikomiti yewodi yaseTambo, uWard 19, ithi ngumbono omhle le nto yokubona amagosa karhulumente besizisa iinkonzo ebantwini. Tata, ndichulumence kakhulu abapha phakathi kum ndichulumancile kuba kaloku abanye babazali babantwana abathathi ntweni tata. Apha sihlala on a rural areas, uyawubona ke umcimbi waselalini. Hayi tata, uSASSA uncede kakhulu nesikolo esi iNkosi Motmane bancedile abazali kakhulu. Nam ndatsho ndiyavuya kakhulu i-department bangahlali phaa kooSASSA, babuye bangene apha elalini basincede kakhulu tata. Inqununu yesikolo uMnumzana Mdlangu uthi le nkqubo ikhulisa ukuzithemba ebantwaneni, iyabakhuthaza ukuba bazimisele kwizifundo zabo kwaye ikhusela nesidima somntwana azibone efana nabanye abantwana. This initiative, number one, has lifted the identity of our school. Collecting these departments that were here, the senior offices of all these departments that were here, led by SASSA, in support of the disadvantaged learners. However, not only disadvantaged, but even those learners who have lost self-confidence due to the status of their home. I believe that this initiative, this program, will surely lift their confidence, will surely give back themselves to themselves, will surely bring back their confidence, will surely make them
never to be afraid to live, never to be afraid to show up amongst others. It will lift their level of performance even in class. Kwinkcaso ezizeni nalamasebe kwesi sikolo inqununu yesikolo ibhekise yathi To all these stakeholders, we needed them and we still need them. These learners under our care cannot move, cannot function, cannot go forward. Amaphupha wabo will happen to fail. They will never reach their destinies without their involvement. Myself as a principal, I always believe there is no man by himself. As much as we are working here as an institution, we need their support. We need these departments. All of them were here, though few could not come. However, SASSA has assured us, the Office of the Minister, Mamutolashe has assured us, Social Development has assured us, SAPS was here, they have assured us, Home Affairs was here, they have assured us that we have their backup. uyiqwele ngelithi kufanelekile ukuba aba bantwana bakhuselwe ngenxa zonke kuba balikamva lelizwe. The child is a child, and in the eyes of God, their cry is loud enough. If we don't take care of the children as South Africans or as black homes, I think we are calling for a serious curse from God. As the community, I would love to say to everyone, let us work hard to protect our children. And as the leadership in all these aspects of our leadership everywhere in South Africa, let's protect the learners. Let's protect the children. They are our children, they are our future. Masikrwele umgca kwezelinqaku zesikhongozelo ezilandelayo kwixa elizayo. Kukwanelwa kwaMtuba kwiindaba zeWitlisy TV eNkosemntu Motmane Primary School eThambo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.